Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال تعالى في كتابه الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Kaya sedanten ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Tadi MC-nya masalahnya bahasa Jawa. Kita bergembira dengan sebenar-benarnya karena pada bulan ini, tepatnya pada hari ini 1444 tahun yang lalu secara hitungan Masehi, Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah yang terbesar kepada kita semua, yaitu dengan lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umat ini adalah anugerah yang sangat besar sekali. Sehingga saking besarnya, saking mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai menyebutkan namanya saja sudah menghilangkan segala kesusahan dalam hati kita. Sebagaimana dikatakan oleh seorang penyair, inni la azkuruha yauman wa bi hazanun fayarhalul huznu min qalbi ma'ad dajari. Suatu ketika hatiku sedang gelisah, hatiku sedang susah, karena wesel belum kunjung tiba juga sampai sekarang. Banyak kesusahan, banyak rintangan dalam hidupku. Uang tidak lancar, apalagi. Teman tidak mengenakkan, lauk makanan kurang matang dan lain sebagainya. Inni la azkuruha yauman. Tapi ketika aku di tengah-tengah susah, di tengah-tengah sedih yang begitu mendalam, aku pun teringat, aku pun mengingati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayarhalul huznu min qalbi ma'ad dajari. Maka kesusahan, kesedihan seketika itu langsung hilang dari hatiku.
Hadirin yang mulia, kenapa kita sekarang sedang susah? Kenapa kita ini sedih? Kenapa kita ini mumet? Kenapa kita ini stres? Karena kita kurang menyebut, mengingat nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang mulia, menyebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tidak hanya menghilangkan, tidak hanya menyembuhkan penyakit-penyakit batin saja, tapi penyakit-penyakit zahir pun akan hilang, akan sembuh dengan sebab menyebut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu an, beliau sedang sakit kesemutan. Darahnya tidak lancar, kakinya bergetar, sakit kalau disentuh. Maka temannya mengatakan kepada dia, wahai Ibnu Umar, kalau kamu pengen sembuh, sebutkan nama orang yang paling engkau cintai. Maka Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhu beliau menyebutkan, ya Muhammad. Seketika penyakit langsung sembuh. Berarti ini menunjukkan orang yang sering sakit-sakitan, kurang cinta dan kurang menyebut nama baginda Nabi Muhammad SAW. Maka hadirin yang mulia, dalam kesempatan ini marilah kita bergembira dengan sebenar-benarnya. Kita tampakkan kegembiraan kita karena Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan kepada kita junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah hadirin. Hadirin yang mulia, Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan kepada kita manusia yang terbaik. Sehingga dikatakan wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u wa fi riwayatin wa akmalu minka khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seseorang yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sempurna zahirnya, sempurna batinnya. Sehingga seorang penyair beliau mengatakan wa ajmalu minka lam taraqattu aini. Orang yang setampan engkau, aku tidak pernah melihatnya. Hadirin yang mulia, sekarang banyak orang yang mengidolakan orang-orang yang ganteng. Betul apa enggak? Ngaku aja kau jadi orang. Kita melihat foto yang ganteng, melihat artis yang ganteng, kita langsung terpesona, kita pajang fotonya, kita idolakan, kita tirukan gayanya. Kenapa bisa seperti itu? Karena kita belum mengenal dan belum pernah melihat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang tertampan di dunia, tertampan di alam semesta. Sehingga kalau wanita-wanita zaman Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam ketika melihat ketampanan Nabi Yusuf, mereka rela memotong-motong jari-jari mereka. Maka orang yang melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka bukan hanya memotong jari mereka, leher mereka diserahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau wanita-wanita zaman Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam, mereka tidak sengaja memotong jari mereka. Kalau mereka sengaja, mereka nggak akan mau. Tapi kalau para sahabat, mereka menyodorkan, mereka rela leher mereka terputus demi untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana yang terjadi dalam perang Uhud, Rasulullah SAW beliau diangkat ke atas gunung. Maka seorang sahabat dia menjadikan punggungnya sebagai tameng Rasulullah SAW. Kenapa bisa seperti itu? Karena mereka terpesona, karena mereka jatuh cinta, karena mereka saking cintanya kepada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadirin yang mulia, baginda Nabi Muhammad SAW, beliau ini orang yang paling sempurna, paling indah zahirnya dan juga paling indah hatinya. Dikatakan dalam Al-Quran, innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau ini wahai Muhammad ala khuluqin azim, atas akhlak yang sangat-sangat agung. Begitu tingginya, begitu sempurnanya akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai semua para sahabat radhiyallahu anhum mereka merasa merekalah orang yang paling dicintai baginda Nabi. Hadirin yang mulia, sebaik apapun kita, sebanyak apapun ikram kita, pasti semua orang tahu siapa yang kita cintai dan siapa yang kita benci. Siapa yang kita cintai dengan cinta biasa dan siapa yang kita cintai dengan cinta yang luar biasa. Kita sama kelas, nanti ada satu kita seneng, ada satu yang kita lebih seneng lagi, ada yang satunya kita terlalu seneng dengan dia, semua orang tahu. Itu kalau kita. Tapi kalau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking sempurnanya, saking tingginya akhlaknya, sampai semua sahabat mulai paling tinggi sampai paling rendah, mereka merasa akulah orang yang paling dicintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Begitu tingginya akhlak baginda Nabi, begitu sempurnanya akhlak baginda Nabi, ditambah lagi begitu sayangnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika beliau berjalan kaki 100 km dari Mekah menuju ke Taif demi untuk menyebarkan agama. Maka sesampainya di sana ternyata orang Taif tanggapannya tidak seperti yang diharapkan. Mereka melempari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka menggerakkan anak-anak kecil yang tidak berdosa. Anak-anak kecil yang tidak tahu apa-apa diperintahkan mereka untuk mengusir baginda Nabi. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, maka kaki beliau berdarah-darah. Kemudian beliau istirahat di bawah pohon kurma. Maka beliau menengadahkan tangannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau berdoa kepada Allah, Allahumma inni ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas. Ya Allah, aku melaporkan kepadamu tentang kelemahannya kekuatanku. Tapi hadirin yang mulia, di dalam akhir kata doa beliau mengatakan, illam takun bika alayya ghadab fala ubali. Ya Allah, asalkan engkau tidak marah kepadaku, ya Allah, saya tidak peduli. Hadirin yang mulia, di saat seperti itu datang para malaikat. Ya Rasulullah, saya adalah malaikat penjaga gunung. Saya tidak terima engkau diperlakukan seperti itu. Hadirin yang mulia, malaikat yang dia ini tidak kena hukum agama, dia tidak diperintahkan untuk amal agama, itu saja enggak terima melihat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipermainkan oleh orang-orang kafir. Bagaimana dengan kita? Kita adalah umat baginda Nabi, kita adalah orang yang punya kewajiban membela baginda Nabi. Kita lihat agama dipermainkan, diam saja. Di mana cinta kita kepada baginda Nabi? Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka malaikat mengatakan, ya Rasulullah, kalau engkau mau gunung saya angkat, akan saya timpakan kepada manusia-manusia yang kurang ajar ini. Maka coba perhatikan apa yang dikatakan baginda Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, jangan kurang lebihnya. Kalau bapak-bapaknya tidak beriman, aku berharap anak cucunya beriman kepadaku. Hadirin yang mulia, beliau disakiti dan beliau tidak pantas untuk disakiti. Beliau adalah manusia yang termulia.
Beliau adalah makhluk yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai langit dan dunia dan semuanya diciptakan Allah Subhanahu wa taala gara-gara baginda Nabi. Orang-orang yang buruk, ulaika kal an'ami bal hum adall. Orang-orang kafir yang begitu buruknya berani menyakiti baginda Nabi. Maka kalau baginda Nabi marah kepada mereka pantas. Tapi apakah baginda Nabi marah? Tidak. Baginda Nabi beliau mengatakan, kalau bapaknya tidak beriman, aku berharap anak-anaknya beriman. Hadirin yang mulia, adakah di dunia ini orang yang akhlaknya lebih tinggi dari baginda Nabi? Kita tidak akan menemukan untuk selama-lamanya. Maka kita harus bergembira dengan sebenar-benarnya. Dengan anugerah yang besar ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan baginda Nabi kepada kita. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, itu masih belum. Nanti akan datang satu hari yang begitu genting. Akan datang satu hari yang sangat-sangat mengerikan. Akan datang satu hari yang dimana seorang pun tidak berani mengangkat kepala mereka. Tidak ada seorang pun yang berani bersuara. Setiap manusia mereka berpikir dengan dirinya masing-masing. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau begitu sayang kepada kita. Beliau mengatakan likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap nabi mereka ini mempunyai doa-doa pemungkas. Wa ana akhtabi'u da'wati, dan aku menyimpan doaku untuk mensyafaati nanti pada hari kiamat. Jurus pemungkas baginda Nabi, jurus yang paling rahasia, jurus yang paling tinggi, gak dikeluarkan baginda Nabi. Demi apa? Demi kita semua. Karena baginda Nabi Muhammad SAW beliau tahu umatnya akan banyak yang bermaksiat kepada Allah. Umatnya akan banyak yang kurang ajar kepada Allah Subhanahu wa taala. Umatnya banyak yang pendosa. Maka Rasulullah SAW beliau bersabda, syafaati li ahlil kabairi min ummati. Syafaatku adalah untuk ahli-ahli pendosa-pendosa besar dari kalangan umatku, mungkin termasuk kita. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala. Doa pamungkasnya disimpan. Doa pamungkasnya tidak digunakan. Padahal beliau hidup di dunia ini penuh dengan tantangan. Abu Jahal datang, Abu Lahab mengganggu, Abu Sofyan mengganggu, orang Romawi, orang Persia. Mereka berusaha membunuh baginda Nabi Muhammad SAW. Tapi gangguan-gangguan itu tidak menjadikan beliau menggunakan doanya. Disimpan terus, ditahan terus. Demi untuk siapa? Demi untuk kita. Demi untuk kita. Maka alangkah bodohnya, alangkah jeleknya, alangkah rendahnya kalau kita ini tidak berterima kasih kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Maka hadirin yang mulia, dalam malam hari ini kita harus terima kasih sebenar-benarnya kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Insyaallah hadirin. Dengan apa terima kasih kita hadirin? Walaupun dunia milik kita, walaupun surga milik kita, walaupun semuanya milik kita, kita serahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Maka segala balasan kita tidak ada bandingan apa-apa dibandingkan dengan jasanya Rasulullah SAW. Hadirin yang mulia, Rasulullah SAW tidak ingin balasan dari kita. Rasulullah SAW tidak ingin harta dari kita. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Gak ingin duit. Rasulullah gak ingin balasan jasa dari kita. Rasulullah SAW hanya ingin menyaksikan kita mengamalkan agama beliau dengan sebenar-benarnya. Inilah yang diinginkan Rasulullah SAW. Rasulullah SAW sebelum beliau wafat, badannya beliau sudah sangat lemah. Maka sholat diimami oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu.
Maka pagi harinya sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat, beliau membuka tirai jendela rumahnya. Beliau menyaksikan sahabat begitu gagahnya, begitu khusyuknya, begitu tawajuhnya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala yang diimami oleh sahabat tercintanya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Maka dalam keadaan seperti itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau tersenyum. Beliau kelihatan begitu gembira, beliau kelihatan begitu senang dengan sebenar-benarnya. Itulah pandangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah senyuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terakhir kali sebelum sowan kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu menyaksikan umatnya sholat dengan sebenar-benarnya. Hadirin yang mulia, kita hidup di dunia ini untuk apa? Tidak ada keinginan, tidak ada cita-cita kecuali hanya untuk menggembirakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat ngaji kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat bacaan-bacaan Quran kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat istighatsah kita. Tu'radul a'mal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Uridat alayya a'malu ummati", amal-amal umatku ditampakkan kepadaku. Jadi amalan santri pusat, amalan santri Al-Fatah secara umumnya, amalan seluruh orang Islam ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi. Alangkah senangnya baginda Nabi kalau melihat kita mutolaah dengan sungguh-sungguh. Alangkah senangnya baginda Nabi kalau melihat kita sholat dengan tawajuh. Gak ada istilah terlambat. Bagaimana? Insyaallah hadirin. Alangkah senangnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat umatnya, melihat santrinya melantunkan ayat Al-Quran dengan sungguh-sungguh direnungi dan diresapi maknanya. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang menggembirakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala akan menggembirakan dia selama-lamanya di dunia dan di akhirat. Maka dengan kesemangatan Maulid ini, marilah kita perbarui lagi semangat kita karena kita dilihat oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah hadirin. Hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, tapi ini semua tanpa adanya cinta tidak akan wujud. Dan cinta itu bukan perkara biasa. Cinta itu adalah sesuatu yang akan tumbuh, sesuatu yang akan besar ketika dia dipupuk. Sebagaimana dikatakan oleh seorang penyair, wa kadhibul fajri yabdu qabla sadiqihi wa awwalul ghaithi qadratun thumma yansakibu wa dzalika widdul ashiqina hawan bil mazhi yabdu wa bil idmani yaltahib. Fajar sodik, kapan dia keluar didahului oleh fajar kadhib. Kapankah hujan yang deras itu turun? Hujan yang deras itu turun dimulai dari hujan yang rintik-rintik. Wadzalika widdul asyiqina hawan. Begitu juga kisahnya orang yang cinta. Bil mazhi yabdu, permulaannya guyon-guyon dulu. Permulaannya perkenalan dulu. Tanya-tanya dulu dari mana asalnya. Kelas berapa. Dan berapa saudaranya. Dan apa hobinya. Wabil idmani yaltahibu. Tapi dengan terus menerus maka cinta itu semakin hari semakin menyala-nyala dan semakin berkobar. Begitu juga hadirin yang mulia. Kenapa kita ini amal belum sungguh-sungguh? Karena belum cinta. Kenapa belum cinta dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena kita belum kenal dengan baginda Nabi. Yang kita kenal sekarang adalah komik-komik saja. Yang kita kenal pemain-pemain bola saja. Adapun baginda Nabi, kita nasabnya pun tidak hafal. Putra-putrinya jumlahnya berapa kita tidak hafal. Sahabatnya yang paling dicintai jumlahnya berapa tidak hafal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat pada hari apa kita juga tidak hafal. Bagaimana kita tidak kenal dengan baginda Nabi, pengen bisa cinta dengan baginda Nabi?
Maka mulai hari ini bagaimana kita ini membaca lagi cerita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga cinta baginda Nabi betul-betul menancap di dalam hati kita. Insyaallah hadirin. Dan tandanya hati kita ini sudah cinta kepada baginda Nabi adalah sebagaimana yang dikatakan oleh seorang penyair. Kullul qulubi ilal habibi tamilu wa ma'i bidzalika syahidun wa dalilu amma dalilu idza dzakarta Muhammadan sarat dumu'ul asyikina tasilu. Tandanya orang itu cinta kepada baginda Nabi apa? Tandanya ketika nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan, sarat dumu'ul asyikina tasilu. Kita tidak akan bisa menahan tetesan air mata kita. Itulah tandanya orang cinta kepada junjungannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita sudah sering nangis, sekarang kita sudah sering sedih, sekarang kita sudah sering mengeluarkan air mata, tapi air mata palsu saja. Air mata karena uangnya belum ada, air mata karena disakiti temannya, air mata karena dicuekin dengan orang yang dicintainya. Belum pernah kita meneteskan air mata gara-gara ingat dengan nabinya. Alangkah jeleknya hati kita. Maka hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita semangatkan lagi, kita gembirakan lagi, jangan ada susah lagi karena kita telah diberi anugerah yang terbesar yaitu junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tapi hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kata pepatah, cinta adalah anugerah. Maka walaupun kita usaha mati-matian seperti apapun, kalau Allah Subhanahu wa taala tidak menganugerahkan kepada kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka cinta kepada baginda Nabi tidak akan ada dalam hati kita. Maka sekarang kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita termasuk orang-orang yang akan dikumpulkan oleh Allah dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم استعملنا واستعمل آباءنا وأمهاتنا وتلامذنا لخدمة دينك اللهم ارزقنا حبك اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من يحبك Allahumma ja'al hubbaka wa hubba rasulika habbal asya'i ilaina. Ya Allah anugerahkan kepada kami semua ya Allah cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah tolonglah kami ya Allah untuk mengamalkan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang didasari dengan cinta ya Allah. Ya Allah kumpulkanlah kami ya Allah, kumpulkanlah santri-santri kami ya Allah. Kumpulkanlah teman-teman kami ya Allah bersama dengan guru-guru kami ya Allah bersama dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah anugerahkan kepada kami ya Allah, anugerahkan kepada kami ya Allah nikmat-Mu yang terbesar ya Allah. Izinkanlah kepada kami ya Allah, izinkanlah kami ya Allah untuk memandang wajah yang mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan di akhirat ya Allah. Ketika kami terjaga dan ketika kami tertidur ya Allah. Ya Allah jadikanlah kami ya Allah pecinta-pecinta Nabi-Mu ya Allah, pembela-pembela Nabi-Mu ya Allah, pembela-pembela Nabi-Mu ya Allah. Jadikanlah kami ya Allah orang-orang yang tidak terima ya Allah ketika melihat agama dipermainkan ya Allah. Ya Allah bersihkanlah hati kami ya Allah dari cinta dari dunia ya Allah, dari cinta kepada dunia ya Allah, cinta kepada orang kafir ya Allah.
masukkan dalam hati kami ya Allah. Hujamkan dalam hati kami ya Allah cinta kepadamu ya Allah dan cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin.